LLB channel a rak zoh tawntu dawtmi kan hawikom dawt hna, taksa thlarau ah nan dam lai tiah kan i ruahchan ko. Pathian dawtnak thawngin tutan zong thawng thlah kho dingin caanṭha kan hmuh caah kan i lawm. Kan video hi a dongh tiang te rak zoh dingin kan in sawm hmasa hna. Tutan ah thawng kan rak thlah dingmi hi ramchung ah thawng ṭhenkhat siseh, Hakha khuapi ah CDF Hakha le ralkap i dohnak kong te hna, cun Thantlang khuapawng ah zahan i kahnak kong le ramchung ah thil a cangmi dangdang kan rak thlah lai. Thawng dang kan chim hlan ah nizan thawng kan rak thlahmi ah khan KIA ralkap nih Kawl ralkap helicopter pakhat an kah thlak tiah kan rak chim. A chungah ai citmi ralkap pathum zong an pathum ning tein an thi tiah kan rak thanh cang. A thimi hna kha ralbawipi pakhat, ralbawi pakhat le senthum ralkap an si. Ralbawipi ai tel ve caah hin Kawl ralkap lei nih nizan ah an ngaihchiatnak ca an rak tar khah. A thimi pawl hi kum 35 a si cangmi Buhmu Caw Zaya Htun le kum 33 Captain Bu Ci Tan Htun Lin le kum 48 a simi ralkap senthum Caw Sua Aung ti pawl an si. An thihdan an van tar ning hi nihchuak ngaingai an si. May nithum thonghnih kum 21 ah rampi rian an ṭuan lio ah ruahlopi in an thi tiah an rak tar. An tarmi ah khan KIA nih an kah hna i a si ko khah tiah van chap kan duh ngai nain atu an kah thlakmi helicopter hi Mi-35 a si i a thar te bak cu US dollar million 150 man a si tiah theih a si. Nekdeih deuh in chim ahcun KIA ralkap nih hin Kawl ralkap vanlawng hi rak kap kho lengmang hna sehlaw cu ngeih nuam ngai zong a si hnga. Tutan ah i dohnak kong hi theih a harsat pinah kan Kawlram cu internet lan siseh phone lan duhning in kan hman khawh lo caah thawngpang hi a can hnu deuh lawngah hin theih khawh a si tawn. May nithum zinglei pahra le cheu hrawng in Kachin ramkulh Phakan peng Mamu pin Lilon kam ah Kawl ralkap le KIA battalion 44 pawl cu fak ngaingai in an i kap. Ralkap lei hi minung 50 hrawng an si. Kamin Byuha lei in Ma-upin lei an rat lioah KIA nih a thlithup in an rak bawh hna i an rak kahmi hna a si tiah an chim. Kawl ralkap lei hin minung panga an thi i minung pahra renglo fak ngai in hliam an tuar tiah theih a si. KIA lei hi Pathian kilvennak thawngin pakhat hmanh a thimi le hliam tuarmi an um lo. KIA le Kawl ralkap i doh fatin te hi ralkap lei a tlawm le a tam cu chim loin a thimi le hliamtuar hi an um peng. Manmaw Khayan hihi Kawl pawl nih cun Bamaw tiin an hman. Kachin pawl nih an kawh ning tein Manmaw tiin kan hman ko. Manci khuapi i palik sakhan cu May nithum zan ah KIA pawl nih an va tuk. Minute 30 hrawng an i kap i palik bawipi Myone Ye Hmu an thah. Palik bawi dang zong zeimawzat hliam tuarmi an um tiah thawng theih a si. KIA nih hin tawite lawng an va kah hna. Sakhan in ralkap lei nih hriamnam lianmi zong an hman ngai. Minute 30 hrawng an i kap i an mak. KIA nih hin hriamnam lianmi in palik sakhan an kahmi a si ko tiah an chim. Khuachungmi pakhat nih cun May nithum zan i an kah thahmi palik bawipi hi Myone Zehmu hingṭhet a si. Sakhan hmu Min Min zong hliam a tuar tiah theih a si. Palik dang zong hliam tuarmi an tam. Sakhan zamtak in a tlimi zong an um len tiah theih a si fawn. KIA nih an sakhan lakpiak timh si loin hriamnam lianmi in an va kah hramhrim a si ko. Khuachungmi pawl nih an chim ning a si ahcun an kah thahmi ralbawipi hi misual taktak a si tiah an chim. KIA pawl nih hin hi ralbawipi hi an rak fuhmi a si ko lai tiah an chim chap. Atu lio hi tlangcung hriamtlai phu lawng si loin mipi lei zong nih mah le serem ning cio in Kawl ralkap hi rak doh cio le rak kah cio a si cang. Makuai ramṭhen Ṭhilin khua i Pingyazihmu zung ah May nithum zinglei ah khan kut tuahmi bomb a puak. Cu he pehtlai in ralkap lei nih hlathlainak an neih i Ṭhilin khuapi in meng 15 ai hlatnak Ṭhanpin Kung khua ah ralkap le mipi kahnak fakpi in a chuak. An i kahnak ah hin ralkap lei minung pali nak tam an thi i mipi lei zong in minung pahnih an nunnak a liam ve tiah khuachung mi nih an chim. Thilin khuapi chung i bomb puahtu hi khuapi in chaklei ah an zaam i Ṭanpin Kung khua ah an i thup tiah Kawl ralkap pawl nih an puh hna ruangah atu bantukin i kahnak a chuak hi a si. Zinglei suimilam pariat in an i kap i pahra hrawng ah an ngol tiah mintar duh lomi khuachung mi pakhat nih a chim. Atu hi ralkap thazaang ṭhawng deuh in an chap hna. Ralkap minung 40 hrawng an rak phan chap i zan hrawng ahcun i dohnak a chuak kho ṭhanmi a si tiah an chim chap. Biafiang deuh in theih thlu a si rih lo caah a hnu ah chim fian khawh ṭhan kan i zuam te lai. Parcel bom a puah ruangah minung panga an thi timi thawng. Paku ramṭhen a hnulei Pimyuh nih Kamila khua ah May nili zinglei panga hrawngah parcel bomb puak i Paku ramṭhen NLD hluttaw Palai U Htet Win Hlaing le tel in minung panga an thi tiah theih a si. A thimi dang pawl cu CDM a lutmi palik pathum le hmun neitu pa an si. A puah ning hi a fak ko. A thimi pawl hi a hmun ah an thi colh. CDM ah a lutmi palik a dang pahnih cu hliamhma fak an tuar i Pi Khayan Pitu Seyung ah thlopbul dingin an kal lio ah sizung phak hlan deuh ah palik pakhat cu a nunnak a liam. A nungmi pakhat zong hi a kut pahnih ningin a parh dih i atu hi sizung ah thlopbul lio a si tiah theih a si. A thimi NLD palai le palik dang pawl hi ralkap uknak duh loin CDM ah a lutmi an si i himnak dingah hmun kawl in Kamila khua i hmun pakhat ah ai thupmi an si. Atu bantukin an i thupnak hmun ah bomb puah ruangah an thi i anmah ven ruangah dum ngeitu zong a thih hi cu a poi ngaingai ko. Atu lio hi Laitlang khualipi Hakha khuapi zongah CDF Hakha le ralkap i dohnak hi ṭumchuk lei panh loin a zual lei a panh ko. Atu liote Hakha ah a cangmi thil kong hi mi ṭhenkhat chimdan le media kip nih an tardan ai khat cio lo caah a fiang hrimhrim ti cu ahohmanh nih chim khawh a si lo. Media pawl hi CDF Hakha nih an chimhmi hna a si caah an chim ning hi kan zumh cio cu a hau ko. Asinain an i kahnak ah ralkap lei cu vialte an thi lo ti bantuk cu a tam ngaingai ve. An chim ning tluk in zual sehlaw atu bantuk in duh paoh in khuachung ah kan i chawk ngam hnga lo ti bantuk in biakam tampi mipi sin in a um. Meithal puak thawng cu kan theih tak ko nain media pawl nih an tar ning lawmmam cu kan thei lo tiah a timi zong an um len. Kanmah lei zong nih Hakha ummi sin in kan hlat tikah cu tluk lawmmam cu kan thei lo tiah an kan chimh. CDF Hakha le mipi nih an chim dan hi a van i dang pah ngai. A zei si paoh ah kan rak thlah ve lai i a dik taktakmi thawng a chuak lai i chimfiannak kan neih ṭhan te lai. May nili zan suimilam 11 le 20 hrawng ah khan Hakha Thar sang i keih ah CDF Hakha le Kawl ralkap an i kap i ralkap lei a tlawm bik minung pali an thi i minung pahra hliam an tuar tiah CDF Hakha nih an rak tar. Cun May nili zanlei sang ah Khuahrin tlang in Hakha lei ah a kalmi ralkap mawṭaw pakhat cu CDF Hakha nih Thantlang le Hakha karlak ah an kah hna i a hmun hi tleicia Pu Van Lal lungdonh chak lamkawi zawn ah khan si dawh a si. Cycle khualtlawngmi pakhat nih a hmuh ning an ṭial ning ahcun lamkawi zawn ah khan ralkap mawṭaw cu voihnih hrawng ai let i lamkam ah a sir paleng in a um ko. Bomb nih a puahhnawhmi a lo tiah a ti. Lamchaklei miangkam ah khan minung pahnih cu an bok tukhup in an ril ko i a dang pahnih cu mawṭaw ai lehnak kam ah an ril ko ka hmuh hna tiah a chim chap. Ṭih le phan bu in cycle in a kal pah a si i an thih le an nun tak cu fiang tak in chim khawh a si lo. Biafiang deuh in theih khawh zau kan i zuam lai i thawngdang thanh khawh ṭhan kan i zuam lai. Thawngdang hngah pah in tutan ah thawng kan rak thlah khawhmi cu hi vial hi a si lai. LLB channel hi subscribe a kan tuahpiak rih lomi nih subscribe rak kan tuahpiak ve u law thawng fawi tein nan theih khawh nakhnga a kam i khawng lawng te zong kha rak kan hmeh chih piak te u. Tutan ah thawng kan thlahmi a rak ngaitu nan dihlak pi cungah kan i lawm.